pengumuman. Eunteuk malam sama-sama teubiet seumeujid beudoa tulak bala. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Buet kamoe jameun nyoe, buet tulak bala. Pawai obor merupakan nyan tradisi daripada ureuëng awai. Dengan catatan, melakukan pawai obor nyoe merupakan untuk mencegah jauh bala daripada segala penyakit. Karena hal nyoe pernah dilakukan lé ureuëng chik nyoe thon 45, watée nyan di Geumpang nyoe peunyakét lawe atawa meunyoe keu ninoe peunyakét caca. Untuk beugeupeujeuôh segala penyakit dan wabah penyakit nyang na di gampông geutanyoe bersama. Jadi dalam hal nyan ureuëng awai kheun meujalatéh, ha, nyan meunurot istilah awai. Lheueh na lom sigoe teuk, siat teuh thon 65 watée pemberontakan PKI. Watée nyan dalam bahasa Indonesia teuingat lôn geukheun top two. Man nyoe saboh useuha chik nyoe untuk menolak, nyang kheun nyoe virus corona. Nyoe ureuëng awai geukheun nyan peunyakét lawe. Mudah-mudahan bék trok lé bak teumpat geutanyoe, tameulakée bak Allah deungon na talakukan terutama sekali secara bersama-sama doa Ya Latif, Ya Kafi, Ya Hafidhu, Ya Syafi. Dengan lagée nyan dilanjutkan dengan sembahyang Isya secara berjamaah. Setelah itu langsung lanjutkan dengan pawai obor untuk mencegah daripada segala mara bahaya. المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة الخاتمة المصطفى والمرتضى.